Shiga hkam madat la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2026 ning, January shata 10 ya, Maji ta, shata 3 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Laiza Muklung Mung Pyaw Kawng Yan mare gaw de ai shaning 40 ning hpring wunli la kyu hpyi hpe January shata 10 ya jahpawt hkying 10 aten hta galaw ai re. Ndai mare hpe 1986 ning February shata 16 ya shani gaw de hpang wa ai rai nna, shawng de Nhkrut Kawng mare ngu shawng shamying let htinggaw masum hte gaw de nga hpang ai rai nna, dai ni 40 ning hpring la lu sai re hte, mare hpe gaw de woi ai hpu shawng hpu ba ni hte mare up hkang salang ni yawng hpe grai chyeju dum ai lam, mare komiti ningbaw salang Jang Ma Tu San ya na zawn tsun ai. Dai wa sai ten gaw, mare hku na sha re ai, rai yang ai htinggaw masha mung n law ai, dai gaw, law na, law jat wa hkra, shawng na hpu shawng hpu ba, mare kanu kawa ni, myit lawm hkum lawm hte, shanhte na tsawra myit hte woi sin dum na, ya na zawn mare htinggaw law jat wa sai, nna, ndai lawk mung shanhte dai hku na gaw de da re majaw gaw, muklum masat ya wa du hkra i hkam la lu sai majaw gaw, shawng na hpu shawng hpu ba kanu kawa ni hpe grai chyeju kaba. Shawng daw de mare mying hpe Nhkrut Kawng ngu lang ai rai tim, Nhkrut ngu ai a lachyum gaw htum wa mat wa ai baw re majaw, n hkrak n kaja ai ngu, Mung Pyaw Kawng Yan mare ngu bai galai shamying kau ai re lam, mare salang wa matut tsun ai kawn chye lu ai. Dai ni galaw ai mare gaw de ai shaning 40 ning hpring wunli la chyeju shakawng hpawng hta magam dap shagu de na saw shaga da ai myit su salang ni, makam masham hpung woi sara ni hte mare masha ni marai latsa grup yin shang lawm ai hte galaw ngut gre la lu sai re lam shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai. Masat masat dap ba Suna Dingda Ginwang Ginjaw Komiti a lam woi ai hte maren, dap dabang komiti kaw nna hkrang shapraw woi awn galaw ai Pawng Hpawm Hkunran ga shaka la akyu hpyi hpawng hpe dap ba daju laksan kawk nu gaw January shata 10 ya shani galaw ai lam chye lu ai. Mung masa hpyen masa salawat mayak hte dinghkrai mayak lam a majaw, dinghku de sa wa na magam gun ni hpe magam dap, makan dap kaw nna kanu kawa tai let Pawng Hpawm Hkunran ga shaka la ai akyu hpyi hpawng hpe galaw ya ai re lam, dabang komiti tingnyang up Du Ba Npyet Tu Len tsun ai. Mungdan magam hpe gun hpai nga ai aten hta tinang a dinghku mayak ni hpe ningshawng tawn ai hku n re ai sha, gun hpai sa na mung ahkyak nga ai. Tinang a magam bungli hpe kangka sadi dung gun hpai daw jau ai zawn, maga mi na lu ging, lu ang ai ahkaw ahkang ni hpe mung hpaw da ya ai re nga nna, dabang komiti tingnyang up matut tsun ai. Dai ni na Pawng Hpawm Hkunran ga shaka la akyu hpyi hpawng hta, Suna Dingda Ginwang Ginjaw dinggring komiti salang ni saw shaga da ai du salang ni hte mung mare masha ni shang lawm ai hte, magam gun htinggaw mali hpe makam masham hpung woi sara ni kawn hkunran ga shaka jaw Hkristan dinghku de sa wa na matu akyu hpyi ya ai re hpe shi sawk Zolat shiga jaw da ai. Mang Wing kaw hpaw tawn ai Hparat Gindai myu sha jawng ma ni dai ni January shata 10 ya shani hta ang ai Jinghpaw Mungdaw masat nhtoi hpe shagrau ai hku nna manau nau ai lamang hpe galaw ai lam chye lu ai. Jawng ma ni hpe tinang a amyu htunghking manau a labau hte seng ai hpaji ni hpe January shata 5 ya shani kaw nna sharin achyin ya nhtawm, manau woi manau sharin ai lamang re lam, manau sharin sara Dumdu Zau Hkam tsun ai. Sharin lamang hta htawng ka kabung ni a lam hpe mung tsun hkai dan nna ka sharin ya ai lam hpe mung galaw ai re. Myu sha jawng hta amyu htunghking labau hte seng ai hpe sharin ginhpan langai hku bang nna sharin ai ga baw kata jawng sharin sara ni mung shang lawm sharin nna yawng shang lawm ai re hte 78 lang na Jinghpaw Mungdaw masat nhtoi hpe shagrau ai hku manau nau ai lamang hpe woi galaw ai re lam chye lu ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.